Nih jadi orang kaya nih bisa nyuruh-nyuruh yang tuaan. Oh, Bos Pedot. Wah, orang susah, jangan lupa ngambil beras Bulog di rumah gua. Bos Pedot. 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 Asik nih jadi orang kaya nih, aduh. Bujuk mu, Neng, nih bocah disuruh pergi ngaji malah ngejedok di mari molor. Bangun lo! Eh, Dama, lagi mimpi enak-enak jadi orang kaya. Mimpi apa?